Après avoir vu la définition d'une fonction dérivable en un point ou sur un intervalle pour une fonction à valeur vectorielle, on va voir dans le petit 2 les opérations sur les fonctions dérivables. Le premier résultat est très simple, c'est une combinaison linéaire de fonctions dérivables, soit i un intervalle de R, E un R espace vectoriel de dimension finie, f et g deux applications de i dans E, et lambda mu des réels. Alors si f et g sont dérivables en un point x0 de i, respectivement dérivables sur i tout entier, alors la combinaison linéaire lambda f plus mu g est dérivable sur i, ou dérivable en x0, ou alors sur i, et le vecteur dérivé de lambda f plus mu g en x0 vaut lambda f' de x0 plus mu g' de x0. Si la relation est vraie, si j'ai la dérivabilité sur tout i, j'obtiens pour tout x dans i, lambda f plus mu g' de x vaut lambda f' plus mu g' de x. La démonstration est très simple, il suffit de regarder le taux d'accroissement. Donc je vais supposer que f et g sont dérivables en x0, je prends h réel tel que x0 plus h appartiennent à i, je regarde le taux d'accroissement, 1 sur h fois lambda f plus mu g en x0 plus h, moins lambda f plus mu g en x0. Et lambda f plus mu g en x0 plus h, ça fait lambda f de x0 plus h, plus mu g de x0 plus h, moins lambda f de x0, moins mu g de x0, que je peux regrouper en une combinaison linéaire de deux taux d'accroissement. Ça fait lambda fois 1 sur h f de x0 plus h moins f de x0, plus mu fois 1 sur h g de x0 plus h moins g de x0. Ces deux taux d'accroissement tendent respectivement vers f' de x0 et g' de x0, et par opération sur les limites d'une fonction à valeur vectorielle, cette quantité-là tend vers lambda f' de x0 plus mu g' de x0. J'obtiens donc bien que lambda f plus mu g est dérivable en x0, et que la dérivée en x0 vaut lambda f' de x0 plus mu g' de x0. Si je veux le résultat sur i tout entier, j'applique le résultat en tout x0 dans i, et il n'y a pas de problème. Alors juste une petite remarque, il n'y a pas de produit de fonction dérivable. Pourquoi? Parce que je ne fais pas de produit de vecteurs. On aura un analogue un peu plus tard qui concernera les applications bilinéaires. Mais pour l'instant, je parle juste de combinaison linéaire, donc de somme, de différence, de combinaison linéaire, mais pas de produit. Parce que je ne peux pas faire de produit de vecteurs. En revanche, une opération qui est licite, c'est la composition à droite par une fonction numérique d'une variable réelle. Donc le résultat est le suivant, si j'ai pour i et j deux intervalles de R, une application phi qui va de j dans i, donc une fonction numérique d'une variable réelle, puisque phi est à valeur dans i un intervalle de R. Et pour E un R espace vectoriel de dimension finie, f qui va de i dans E, une application vectorielle. Alors je vais pouvoir définir f rond phi. Donc je compose f à droite par phi, qui est une application numérique d'une variable réelle. Alors ce qui se passe, c'est que la composition est la suivante, si phi est dérivable en x0 dans j, et que f est dérivable en phi de x0 qui est dans i, alors f rond phi est dérivable en x0, et f rond phi prime de x0 vaut phi prime de x0 fois f prime de phi de x0. Et, si c'est vrai en tout point, si phi est dérivable sur j et f dérivable sur i, alors f rond phi est dérivable sur j, et sur j, j'ai l'égalité f rond phi prime, c'est phi prime fois f prime rond phi. Évidemment, c'est la même formule que vous avez eue pour la dérivée d'une composée de deux fonctions numériques d'une variable réelle, sauf que ici, j'en ai une des deux qui est une fonction vectorielle. Et je vais même me ramener composante par composante au résultat sur les fonctions numériques d'une variable réelle pour la démonstration. Donc comment on fait? On prend E1, ER, une base de E. Je décompose pour tout x dans i, f de x sous la forme la somme des fj de x, ej. Et donc pour tout t dans, c'est une bêtise, là c'est pour tout t dans grand J, f de phi de t vaut la somme de j égale 1 à r des fj de phi de t, ej. Mais si phi est dérivable en x0, et que f est dérivable en phi de x0, ça veut dire que, par la caractérisation composante par composante, ça veut dire que pour tout j, fj est dérivable en x0. Et donc par composition de fonctions dérivables numériques d'une variable réelle, fj rond phi est dérivable en x0. Et fj rond phi prime de x0 vaut phi prime de x0 fois fj prime de phi de x0. Vrai pour tout j entre 1 et r. Et donc, par caractérisation de la dérivabilité composante par composante, f rond phi est dérivable en x0, et la dérivée en x0 vaut la somme des dérivées des... Alors ce seraient les fonctions que j'appellerais g indice j. Si ça, j'appelais ça gj de t, comme toutes les gj de t sont dérivables en x0, cette fonction-là que j'appellerais g qui est f rond phi est dérivable en x0. Et donc la dérivée en x0 vaut la somme des gj' en x0, et gj' en x0 c'est phi' de x0 fois fj' en phi de x0 ej. Le phi' de x0 ne dépend pas de j, c'est un réel qui peut sortir de la somme, c'est phi' de x0 fois la somme de j égale 1 à r des fj' de phi de x0 ej. Et là je reconnais f' de phi de x0. Donc j'ai bien démontré le résultat en un point. Si je le veux sur tout l'intervalle, si phi est dérivable sur j et f est dérivable sur i, alors en appliquant le résultat précédent en tout x0 dans j, on obtient que quel que soit x0 dans j,
f rond phi prime de x0 vaut phi prime de x0 fois f prime de phi de x0, c'est-à-dire l'égalité f rond phi prime égale phi prime fois f prime rond phi sur j tout entier.